hukumnya halal haram dari ikan dan bukan. Oh, semalam ada perhimpunan masukkan ISA. Sensitif. Soalan sensitif. Ada perhimpunan GMI dipanggil gerakan masukkan ISA. Mungkin saya tak nak bicarakan tentang teknikal perbuatan, sebab saya tak tahu apa sebenarnya yang berlaku. Tapi yang saya nak bicarakan tentang konsep penahanan tanpa diberi peluang pada mereka yang ditahan untuk diadili secara adil. Dalam Islam itu tidak wujud. Jadi ISA bagi saya bercanggah dengan Islam. Bercanggah dengan Islam. Internal Security Act bercanggah dengan Islam. Sebab ia penahanan ke atas seseorang yang ada hak untuk membela diri, tapi dia tak diberikan hak membela diri. Itu hak asasi kita. Kamu nak tangkap saya berhak membela diri, tapi tak diberikan hak itu. Nabi pernah menceritakan ada kucing ditahan di bilik. Wanita yang menahan kucing itu kuat ibadah, tapi disebabkan dia telah menzolimi kucing, dia dihuban masuk neraka. Walaupun dia ahli ibadah, di siang hari dia berpuasa, di malam hari dia bersolat, dia masuk neraka sebab menahan haiwan tanpa kebenaran. Itu haiwan, itu kucing. Sekarang kita menahan manusia, dan dia sebenarnya diberikan hak untuk membela, tapi ISA tak berikan hak untuk membela. Ditahan, boleh 6 bulan, boleh 2 tahun, lebih dari itu. Di zaman Nabi SAW ada satu kumpulan dipanggil munafiqun. Allah turunkan tentang mereka, menceritakan tentang mereka. Sebab itu kita kenal. Di sana ada muttaqun, mu'minun, di sana ada kafirun, di tengah-tengah ada munafiqun. Yang terbaik mu'minun, muttaqun, yang paling bodoh kafirun. Di tengah-tengah nampak macam muslimun, tapi bukan muslim yang sebenarnya, munafiqun, berpura-pura Islam. Sahabat Nabi tidak mengenali mereka, tak kenal. Tapi Nabi kenal. Nabi kenal berdasarkan wahyu. Nabi tahu, ini munafik. Nampak ya habis semayang tapi kafir, hati dia engkar. Tapi disebabkan di Madinah umat Islam menguasai, maka mereka pun nak tunjuklah mereka pun layak dibela dan dibelai dengan baik. Sebab kami pun solat, beriman, kononnya begitu. Tapi mereka hanya menampakkan keimanan untuk dapat kepentingan duniawi. Mereka munafik. Nabi kenal. Maka sahabat minta Nabi menghukum mereka, sebab sahabat tak kenal. Tapi Nabi tahu, hukumlah mereka ya Rasulullah. Mereka ini macam api dalam sekam. Macam api dalam sekam. Tak nampak api sebab dia tersembunyi dalam sekam, tapi bahaya. Macamlah orang ISA itulah. Bahaya ni. Api dalam sekam, api dalam negara. Tapi apa Nabi kata? Nabi kata tidak. Kamu hendak orang kemudian menuduh Muhammad membunuh sahabat-sahabatnya? Aku bertindak ke atas mereka, mungkin membunuh mereka, bertindak kejam atas mereka. Orang kemudian dia kata, orang ini cara zahirnya Muslim, tapi Nabi tahu kafir. Itu Nabi sebab wahyu. Kita tak ada wahyu dah. Itu pun tak boleh. Sebab apa? Jika Nabi menghukum atas dasar Nabi saja tahu, maka di sudut prosedur itu salah. Di sudut prosedur Nabi menghukum sebab Nabi saja tahu. Nabi boleh mengatakan, aku hukum kamu sebab wahyu bagi tahu. Tak. Sebab mereka ada hak untuk membela diri. Dan jika Nabi menghukum atas dasar aku tahu, dan mereka tak diberikan hak membela diri, maka dia salah. Maka sebab prosedur mahkamah tak boleh berjalan secara hakiki, sebab ia berdasarkan berita ghaib, Nabi tak hukum mereka. Kalau kita kias dengan sekarang, begitulah juga. Cuma beza besarnya ialah yang sekarang menghukum tahanan ISA, mereka tak dapat wahyu.
Sebab itu bekas PM, bekas Perdana Menteri baru, bekas Perdana Menteri yang baru berhenti baru ni, dia mengatakan ISA ini cukup mudah disalahgunakan. Tapi selepas letak jawatan baru dia kata, masa pegang jawatan dia pun bodoh juga tahan. Lepas letak jawatan cakap pandai sikit. Jadi orang belah mana pun pergi haji betul-betul dia takkan setuju. Saya melihat cara ilmiah. Jika seorang itu dia bersalah, ikut prosedur, hukum dia berdasarkan prosedur, insyaAllah. Jadi itu saya rasa keadilan yang semua orang mahu, insyaAllah. Saya terkesan dengan seorang cikgu di kawan saya, sebenarnya suami dia ditahan. Memang kita kena orang baik yang tak pernah ambil kisah orang. Suami ditahan paling lama sampai sekarang saya ingat dah 6 tahun lebih. Dia cikgu bahasa Inggeris, ajar sekolah agama. Baik orang dia. Yang kita tahu tak pernah ambil kisah pun orang. Tiba-tiba terpaksa ambil kisah. Kena bangun pergi jumpa menteri. Suami saya 6 tahun terpisah dari anak. Anak besar, 6 tahun membesar, tak kenal bapa. Jumpa si sekolah kat Kamunti. Bayangkan. Bila kita kena macam tu baru rasa. Sebab itu bagus sekali kalau menteri yang jaga ini tahan dia 6 tahun. Tahan dia 6 tahun atas sebab keselamatan. Apa keselamatannya? Apa yang kamu gugat? Tak tahu, nyata dia tahu. Sampai baru ni seorang wartawan pun kena tahan. ISA juga. Bila orang bising-bising, lepas. Bila tahan ISA atas keselamatan, tak sampai beberapa hari lepas, tak. Bukan isu keselamatan dah. Pelik kan? Sebab itu bila orang mengatakan ada benda tak kena ni, saya setuju. Ada dasar ilmiah. Jadi saya sebagai seorang Muslim yang ada keprihatinan, saya mengatakan ISA tak selaras dengan Islam. Dan siapa yang memberikan fatwa itulah kehendak Islam, saya tak boleh bersetuju dengan siapa pun walaupun dia Tok Mufti. Ada dasar hadis, istafti qalbak wa in aftau. Kadang-kadang kena tanya hatimu berdasarkan kefahaman yang kamu dapat. Walaupun fatwa telah dikeluarkan, hadis sahih. Fatwa dikeluarkan, tapi kadang-kadang kita tahu tak kena ni. Masa itu kalau kamu bercakap dengan hatimu berdasarkan ilmu yang betul, dalil yang betul, pegang itu. Walaupun fatwa dikeluarkan. Kadang-kadang begitu. Kadang-kadang begitu. InsyaAllah ya. Itu kita bercakap bahasa ilmiah tentang apa pandangan doktor tentang mereka berhimpun. Sebenarnya itu bukan bab saya lah. Itu berdekat dengan InsyaAllah. Itu bab orang lain, bukan bab kita, bukan bab doktor dia. Kita tak bicarakan itu di sini. Saya bincang benda dasar. InsyaAllah. Silakan. Berdasarkan sebagai doktor peramal perubatan, dah ada ke vaksin H1N1 di Malaysia? Sebab ramai banyak kabar. Bagus juga soalan praktikal. H1N1 sesama babi ataupun infeksi H1N1. Vaksin dikatakan telah dikeluarkan, tapi saya rasa belum sampai di Malaysia. Saya ulangi apa yang pernah kita bicarakan di halakah dulu. Penyakit ini yang dikatakan sesama babi ialah penyakit hasil dari serangan virus. Babi ada sesama babi, burung ada sesama burung. Burung pun juga berhasil juga. Kita ada sesama kita. Di sesama kita dia panggil human flu. Sesama burung avian flu. Sesama babi dia panggil pig flu. Boleh kita sebut demikian. Tiba-tiba babi ini, ketika dia mendapat sesama babi, dia bersin, cuncian, tiba-tiba berdekatan dengannya ada manusia dapat sesama manusia, human flu. Sebab di setengah negara mereka bela babi dalam kuasa rumah. Di negara China, dia letak burung, dia letak babi dengan dia pun sama sebelah. Jadi dia di rumah bersin, babi bersin, burung bersin. Maka